twere nayo kubundisa tule course ya version design asetobatiche machine chekerero nkwayigeria bale boigo business studies na entrepreneurship ase chinsamu cha cosmetology nigo tokwigeria beauty therapy miranga ase beauty therapy nigo okwenyorera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing pedicure manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate course ya mechanical and automotive engineering ajirira moletu mwanu ainyorere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skurwa somo chokeroka Jenkefa nyakinyanya mugaka ninja registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate course ya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase so bwango usaso kwerikana na se gase natali kwa service ase school fees ndasa kotanga kwansi yere bosa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egende ketanga ni mwana weka Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonyo tonya ku apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yaye igaso okwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka muleta so bwango ndo batana na accommodation injubwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eri baje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimu transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirana kwenyorera ubumanyi iri wibekiri bagari rya asense yiga yo kwerwanirira Chinsa inye chia bana maragoba umanchwa omo ligereri ekeneke unga chinsa inye ase enjira yobokerano nche nigongoro ko haroni ototo nyangiri tokubata na kuranza memenyerio ni gakoro gwisa na makolie tojigereri ahali anyalakaba gakwane kwa chinsa mo ime na isiko ya gusi ase ekiunga chinsa inye litweligalia kabere lia omwaka wechiriko siri mutinyo mutangani mwaka wechiri 2025 lituko nelia ramisi nekeneke unga ramisi Ekionga chinsa inye ni gotoko chaka ya masa mukuru ase county ya Nyamira stokonya muna omugumererwe county yuo omoskechero cha mumanyi litukulia rero ni ganyara kaba gago sangana kubwatoka obokonyi no gosira aho gochese byombe aho ime ye county yuo ye Nyamira boigo omoskechero cha mumanyi ni ganyara kaba gakobolia magenda kanyara kaba gakwanekwa ime ye county yuo na boigo konyara kaba gago kwanira igoro yobosalia sikuwa monanya kaba gakwanira igoro yabasai wetanga kurwa samaliogo yogo tindia na boigo konyara kabaga kwanira igoro yogo kiania chisegi chege ngago zechenda best violence omo oroboti oruo nigo rwaliganirwa no molikito World Cup okara gukwana chinga kya bwatoka bokonye inseye kyombe kya ngav imeye ewadi ya sise wachiase kyombe kamanyaka ntabuna Manga House Welfare Association mu women representative be county ya Nyamira musibate Jerusha Momanyi Wigonigo achiwatokera chitimu chonsi korwase chiwadi chonsi chia ebunga ya Borabu emepira yoko kosorelia. I have empowered 15 clubs of football to the 15 clubs. I therefore hand these balls to you as you toss them up. Okwanekere kionigo alire eiranga na chikunyara kabaga kogendera gukora imirimo yawe gwikira nume county ya Nyamira asomwako igatebere kerenga kiaye kenene nigaringete gukora chisegi chegenka. Mimi kama mama yenu ile kazi kidogo ambayo inapatikana katika ofisi yangu lazima niifanye na tena niifanye kwa ukweli. Kwa hivyo kama mama county, hiyo ndio campaign ambayo tutaendelea
hata kwa mwaka mzima kuongea juu ya gender based violence. Kuna hata wafulana, watoto wetu wafulana wamedhulumiwa. Hata kuna wazee wamedhulumiwa katika manyumba. Lakini kwa sababu wanasema wao ni wazee hata waongei. Nyinyi kucha come out muongee, kwa sababu kuna wale wengine hata wamekunywa madawa ya kulevya, wameanza kufanya yale maneno hata culture yetu hairuhusu. Ukwana woigo jerusha nigo aganiria abana bekegorie geke na nene baria bare ase chisukuru wotangwa na woigo gwetanga kurwasa botumeki bwa mariogo yogotindia egento atebire nekebe. Oja koigweto nywa madawa wose botagete monywe inuga chimonywe karamu abeira bataba nene talie kerebera bake ayunya ko besiororia sako bagochia ekiara eba ntuli na acha nayi, lakini mwana bokina we need them to grow because our country also needs young men. Na abali bako gotako nya kogota gochiaria tigabatige na abana bake bakinde na ande manya abantu bako onia madawa ya bachagete na bataba nene. Please when you get them abuna abantu tobwenarete gotini na bara kweli kweli. Na sinsema ya gisiasa nigo agendere ko bagakoboria serikali igokorera abananchi mirimo yabo gwikirano na nene serikali ya county ya Nyamira. Miaka 5 inki gosege kogera no ne taye tari kororekana ngai beza chigo chiya development ina riswa tu abiri tonya kweboria matuka mangi yerusha boigo nigagendere ko bagakugira nga nigo arachikunyara ko bagakoigwerio giria abanyamira asokumagania gusuka mutuge siasa eginto kolenganamo n'abananchi korwa sorgongoriga boigo bagendere ko bakomoa omoyo. Nakumbuka enzi za Mzee Nyagarama marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Mheshimiwa Nyaribo alikuwa akisimama akisema ya kwamba the governor hayuko tayari kufanya na yeye kazi. Sasa hii ni yeye ako kwa kiti. Amefanya nini? Na vile tunaendelea tunaona miaka miwili imebaki mitatu hakuna maendeleo yatafanywa, maana amekuwa kisuizi. Tolege sunte intogoro togoria ole tobora bumanga intogwanja baigo baitabira mokungu akabana ambaibere abegaba na ya Nyamira County abakungu kurangoga era ndiye na intungo tachatolekero ekyo tali baigo mose kogenda ando sieso mokungu ale gavana emoko nyore bintu bire bichencheti bibwe kaini so wana moroche igondur konya kanyara machimu na tocha wakonya ginko ripoti rigeta sini kya wanjete kya Gatembe kurugiga igai mechinseme chiga chia manga ebunge ya Borabu meye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara na boigo guika ase county ya Kisii bunge ya Kitutu cha South nigo litukolia lero abamenyi tsame banyaka bagwesokia bunenjeremo yo kwenda kwerobelia gochia okwigurwa chisukuru ikigocha atobanyaka bagoicholia chiform je chipasaria chinzeme chyo elikonyara kaba bakonyora ogosirwa gwetera sikiganja kya NCCDF abamenyi abo niko banyara kaba bagotogia kiganja kyo na kugania kiganja kigende gotigararo ng'anonyo komerelia kwane kororo kubwatekana amo no ekigambiro kubo gochika une kiganje kyo nigo kirema minja yalichiko roboti oru nigo rwereganirwa n'umurikito Julia Kerubo Chinga kya baibori bagendete kuyoroberia aborokigwa kwirana chiskuru niga bamenyi bebunge ya Kitutu cha South bagokero mu bungo bomoske Anthony Kibagendi asogo chakyo moroberio bwo kwena na chibasari eri abana baba bagenderere n'echisemi Jumbe Anthony Kibagendi wetera office ya NGCDF Kitutu cha South program ya basari sinja cha kalero ebituo our ward cheto isano in Kitutu Central Ward ya Tieko Bogeka Nyakoe and Bokusero Ward ebituo ibire 11 aseri tukolia lero na Mambi Juma na aro togenderete shughuli ya nalia koera chase basari itoyo muchumba Kibagendi ya ndusi ya tambe kera bunande igani mbwate sida ndwate sukari pressure and diabetes batekera Kibagendi ankonyire ebasari ya orangire manande nanga ekeno nzukiri ekyaga ndikoinyara. My name is Nyakinda Ogeta, the Vice Chair of
Council of Elders Kisii County. I'm very much proud with our MP, Mr. Anton Kibagendi. The way he's disputing the bursary forms is very much okay to us, and we are very much proud because we are staying in Kitutu South constituency as one family. Nonya naboni gabamenyi abo baboria serikali anene gutarusia kiombe kia NGCDF gekogera kia basirire na kubakonya nene aso okwira abana chiskuru. Ngongoro ku Vincent Kebaso n'umwana unyancha maga isitotene ina iskuru eye magega. Mo pangirio oyo bwo muchumbe gore buya mangana ya CDF gente getanga ninje ngora ateba njere nyigwete nge bataite ko yorusia ngokora bara magoso. Oyo takeire ko borro buna intu abanda abato korega asie yanke ngoikere gente ke gia tokonya. For the central government, I saw some of our people and some other departments of the government and individuals saying that the bursaries should be removed, but that one I don't think is fair with us, because here down most of the people are vulnerable. They need a lot of money and they need to be supported. Na serikali kuu pia tunaomba wasitoe hii basari kwa kuwa inatusaidia hapa chini. Watu wengine hatuna uwezo na tukipata hii kidogo itatuboost tuko ili watoto waendelee na masomo. Ni gobono abamenyi bensemenyo baborigwe sokya na kwerikia somoroberio yo aseboigo bamotogyo mubungo bo Kibagendi asega singia agendrete kubakorera. Songo saba abantu baminto bakitutu chache South moche asobonge basari yeye ekorigereria nga umuntu ori bwatokogani the needs bali babare need in the society na vulnerables in the society. Ngenja orokiri ganya sa momentere na to momente myakita ronya ni kumi agenderere kyagera ngo tokonya ale buna babande utata kuinyara. Koripoteri getaseni kyagetembe TV korwa sebunge ya Kitutu Chache South editariana Julie Kerubo. Na Samuel Onduso korwase chinse amachegwodi ya Bugyakumu ebunge ya Bonchari nigo hali nokugania konne magayo konyora umbasukano asanya takawa kuwera ligena tikanyaka bali kumutiga nogorema nanye nabo nigo bado agendete gwethira mukongwa ao ase abwate chinda samagora yana samaokae nga nonye nokonyara tari konyara goikera kugorana ni yanga kobeka nabo igo enyomba mete nigo erese birengo ebibimuno na igo nigo kanikororo unanyara kabaga konyora ogosirwa nigo umurikito o Brian Nyakundi anyara kabaga otwarganira oroboti oruo asechera ekobwatia Eye nero enka yomugaka Samuel Osiemo Onditi kurwase ekinyoro kyanya uno ekyoke gotoka ime ye sublocation ya Bugyakumu ime yebunge ya Bonchari ime ye county ya Kisii. Omugako oyo nigo amenyerete amakongwa mange egati yabo chinda echichimoliete amaguru amo namaboko boigo niga tabuati ase akorara kiagera nigo enyomba yae egotua kiagera amabati onsipi nigo abochogete korengana na Vincent Ratemo oyole amate ya familia yo nigo aganirie abantu bokogania okuya wesokya nagokonya familia yo ekiagera bwati endagera bakulia na boigo ase bakorara nigo boigo aburirie obokonyi uchiase omwana bwe familia yuo okora amatemwa yekerasi ye 12 koligerigwa ekebarua ekyo kerakonye gosira familia yabo jasa marieta nengoro kwa Vincent Ratemo aiga sitore ase nyombe eyo mwamata wane wana rende obokonyi totagete una morochi ega nyomba stoi karansite enyomba igerete tebwati mabati mabwati mugaka sakurara nonya nendagira ye bakonyora bakoria mabwati asibakorema nonya nebe barua mbali gosoka umwana no arisikana akarete sukuru akarabaka form 4 okoragera kwae amo ne familia nigo boigo ekoba egasia nkongu ekiagera omugaka Samuel talikonyora gukora emeromo ende yonsi buna omwanoe oyukorokwa Edwin Osiemo akoerera nzese ya maletangoro kwa Edwin Osiemo oyo ndaro msominto nze bunangine teiga
na bandu chumugako yariga ndo asomede skuru 1 2 bibarua byabulire ase igongo ngo bakirambe amana ase gocha to support odo moyange lakini ono mwako ndachinda chiarire for long ase igongo bakurira gakia barai Simbalati Ismail na Charles Onjoki tobwata kabako na bege somo gako yakorara mabati taiyo tabwati getanda korara ase igongo bakira akitoikang nigo bono efamilia ye ekoboria abagambi naboigo abantu bokogania okuya babakonye amabati batubere enyomba yabo naboigo kende gionsi kera bakonye ase amagima abo buna akoerera Stella Nyanchama oyole ngina Samuel Osiemo Onditi Stella Nyanchama umwana uno yone imujanda batkinda cya munyari nande musumia oyo nde Mungu anche komo konya ga tunandega abondo chinga mo singire nango korara na tamiri go chesimure nonde bwe simure ko moko beka namo ga kimonkonya ngiwe ngento magonkonya na mabati Mungu smile onkonya mabati Yinko ripoteri egetaseni kia getembe korwase ekinyoro kia nyauno yegotoka ime ye sublocation ya Bogyakumu ime ye bunge ya Bonchari ime ye kaunti ya Kisii Eliataliane Brian Nyakundi Umurai bwense omoske William Samoei Ruto litukulia lero nganyare kabaga kugendera kwana kiabuna nigo serikali ya Kenya agenda kusegeta eganga y'umurai bw'ekyama gya ODM muskirera Moro Odinga yokugania kaba umunyakerogo bw'ekyombe gya Africa Union Commission asobocholi bogochikoikirana omutinyo kabere omwaka yoiga omoske Ruto nigale okwana iga ase umuyiga bogochengera ekoro kia jinsemo cyabamenyi baru Nyanza asebo iganya kaba kwana kiabuna nyuma no nyatara kirekarengera lekiyo kuira Elieta lyo murai bw'ekyama gya ODM muskirera Moro Odinga mutwe liganya tukaba kolgyo basemya kurwa so murai bwense ya Buganda umuskirera bw'elikaguta M7 This celebration also confirms to us that our quest as a region, as East Africa, to put forward the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga is the correct thing to do, because the Right Honorable Raila Odinga is not a candidate for Kenya. He is a candidate for East Africa. And before we rolled out his candidature, we went to Mzee Yoweri Kaguta Museveni as the elder of our region. We spoke to all the East African heads of state, and we confirmed that we had the right candidate with the right credentials to be able to champion the unity, the progress, and the success of Africa as a continent. And so far, we have seen tremendous progress and enormous support for the candidature of Raila Odinga for the Africa Union Commission chair. We are confident that his credentials that traverse many areas, his proven track record as a Pan-African, as a foresighted, uniting factor, is going to be of immense value to our region in matters of ensuring that our region is peaceful, managing the different conflicts in our continent, building on the success of East Africa to build trade, investment,
business into the Africa Continental Free Trade Area and create one big market of 1.4 billion people under the Africa Continental Free Trade Area. We are very confident that the successful bid of the Honorable Raila Odinga is going to see the fortunes of our continent change for the better going into the future. Na gukorera mancho murigereri nigo maseneta bwe county ya Kisii Musikeri Richard Mumwema Wenyunga anyegendere gukwanira gosa akwanira igoro yo kubara kwaye ase muyega bwo gutambuka mwaka uyo nyatekaba ko kwariganirwa no murayibwense Musikeri William Ruto asama gacho menyo bo murayibwense aigaso mucho bosongo maigatamna Kisii State Lodge asanya kabaka kotabuna nigo serikali etanyara kabaka gwikirania abakenya amagendero na kwa muno chira chiri ya nyatekaba ko balira gwetira murayibwense Musikeri William Ruto. Singeweza kuwa kwa sherehe ambayo ilikuwa Kisii kwa sababu Mheshimiwa Rais tulikuwa tumemuuliza wengine wetu kuwa wale watoto ambao wamekuwa wakidhulumiwa, wameshikwa, ambao haki zao zinadhulumiwa waachiliwe. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa William Ruto tena kwa heshima sana, with a lot of humility, Your Excellency, this country is bleeding. The people are not happy. Talk to stakeholders, engage all the teachers, engage public servants, engage your provincial administration, engage retired officers of government. They will tell you how you stabilize the ship. Mwajumo ligereri abo notokolera ekionga chinsa inye obo tuko bwarero na nokwera ngambo ya mona singe nchokwa nyakabago gusanga amona intwe anse ekionga na bagemero baliende yaitire na bagemero bali kabwati ime ya Getembe TV na Getembe FM aboigo mbuya mona esinge nchoko tobwatia aso mutandao o YouTube Getembe TV and FM mutandao Facebook Getembe FM 102.7 na boiga sensemeli ya suku amo na boigo ase ensemo elia go TV na boigo ase omutandao o TikTok na boigo Twitter kenda kutubwatanya kabakonyora emerobeli ao iyo koletwa ya masemo negetaseni keiga nje ni ngoro ku Haruni Ototo nyaingiri kurwa senzamo yemenyeriyo ni gakoro ku Wilson Makoli na boigo kuransa ya transmission ni gakoro ku DJ Atson goze Kevin Ongeri atwense tokukanilia emagaro bengia. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2025 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence,